Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Hongkram Rongphar Duhuidi arong amekar Klengsar Teron ahem alangtuk along habit ingnar jangchok. Kesung kachetong nang ke monit monor pupe, maret mareng pupe. Kesung ke monit le phonon mate maret mareng le phonon kesung pulote kesunglo. Lapen kesung ke sivetlo. Lasonsi konat pen konat pen lone adap porphai kethom ra chitim along habit ingnar adilung ingnam pen vangsi Hongkram arongsopi arlo vurpon put ajok idon Klengsar Teron ahemtum arnivang kejunver alangtuk along ijon ingnar abang langtuk jangchoklo. Labangso a-ingnar langtuk jangchok pu aphuthak rong arat ta arjulongsi puthot Forest Department atum aphan birta palelo. Bonsitame Forest Department atum nangkeleder pen chonghong un-esi rong arat atumsi thurpak pen labangso a-ingnar aphan apran kepajokji aphan abangphutin sitame klemdun prolo. Malomso aphi pen Forest Department atum sitame nangledunlo. Bonsitame labangso a-ingnar langtuk arlo jangchok pen hong an kepajokji aphan pura Forest Department ahin pen thang keklemdundesi langdun prong puta rong arat atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Aphi abangke labangso ingnar apran kepajokji aphan Hongkram arong arat atum thurpaksi labangso a-ingnar abang kesung pen jokponsi puthot nampi namdur an thondunsi apran pajokpon longlo. Borthol pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Jo, jo. Gutka lo lagi. হেৰাণ হৈ গ'ল। অলপমান যুঁজে আৰু ঘূৰাই। Ko lason jano puchut thimo ang han lo. Ta pachebe kene. Puchut thip ya ang han lo he. Chut thimo. Chut thip. La, Lutherong chor pona ba ludung dulu le la, lo robang yo. Dak den mangku. Neli pada pada arjulonglo dunlo. Ne forest no yo nanglele lang he. Forest atum asai abang ke nangdun evang evang helo he. Vang pen nang jat ta nangklem de. Lapu nanglang un prong amat. Nelitum la inut banghini atumsi klemlo. Lapu pajoklo yatlo nelitum ta rong pinak mati. Kalang lo. Mane mo pine pulote dak ison dak nangchiprang ke. Dak lason Chilot na jan na. Chilot na jan na pu yat le. Lasi itum chupaduk pen pajoklo. Rong arat thurpak si nanglitum labangso ingnar aphan kapajoklo ke. Pajoklo. Te forest department atum ke vang sita ajat asai ta nangklemklelo lapu nang-arjap throk cholo. Bang ko-an bak vang latum? Bang phli bang pho bak do bo. Kevang, kevang. Oh, vang, kevang. Amat sitame labangso ingnar aphan pajokji aphan latum jat asai ta nangdeng un-e di. Jat asai ta nangpipe. Nanglitum mane alangtum lason le klem nang puta lason ta. Bidi sori ta nangpi un-e. Nangpi un-e. Ajat ta, ithe ta nangningje un-e. Nanglangdun lor chot. Nang un-e. Kamatha ason avelo mane to kumarli nangtum klemtha nangtum kethe ketum pulo, para mane nangpupe lason em. Klemtha pu nangpu nangji mati. Ison bang nangmatha tekang. Bidi sori sitam. Klengsar Teron. Tangte lapuson nanglitum alangtuk along ingnar koson pensi kejang longchoklo? Kejang longchok mane neli ta thekme ta lo vanglo. Baji thom ra chitim apor ilo. Patuve. Patuve. Janglo, ma, dak langtuk janglo pu nelitum thekle, ma, duli lo. Ma aphi ansi thekthulo. Aphi ansi thekthulo. Di. Ahur lapu ma? Ahur. Tangte labangso ingnar aphan komat atumsi kapajok-iklo? Pajok la, methang local atumlo. Rong asor si thurpak lo. Tangte forest atum aphan nanglitum birta pi ma pipe? Pipe. Pipe. Hello, depan, tengdu dale he. Anta forest atum vang ma ladak, department vang, vang. Tangte forest atum pisi dak labangso asai along nangkacherapdun do ma la kapajok aphan? Thangta ave. Nanglangding tong do ma? Nanglangding tong lo. Oh. Choklo non abang ke pajok-ik lo di. Oh.